Bakso seharga 10.000. Ada ini bakso telur, ada ini. Telur, daging, dan tetelan. Ya, seharganya 10.000. Oke, guys. Makan bakso. Itu.